Kit ma potoro myero obed kwede wek otum maber wek dano odong ki kuc ene gin atima ma pire tek dwoko potoro i cing lwak ki cing lutela en ma gitiyo ki mony-nyi mony peke ki area village mo ma myero en ocak tic iye. Man aye gin marac aneno kitye ka keto kam moni me cako tic tung bot wa i lamwor gin aye gicako timone eni ka obed i area ma mega ka in ibino ka cako tic i area na ma pe iniango an bene pe iromo tic en an aye myero ange ni kaka eni lupoya tye iye mapol ka in imito cito iwotgi man. Ka ce gin gibino giyokke ki gin mo marac guwanogi, gibipenyo dok anga? Tela dog okorine tye. Gin ma oweko kiketo wan woko i kom i LC1 ni in ladit lobo bene ingeyo. Pire tek ki gino mo keken ka timme i area moni myero position me acel myero obed wan LC1 aye wabed i line. Pien wan aye wangeyo kono niko weng kono ka ngat mo oringo ringo dok kany pane dok kany ka in itiyo ki kodi cital eni ma dong icwalo joni ma icwalogi ni ladit bed pe itye ka tiyo gin odi ma in iwaco ni Dokto Omara kimiyo ni dog kori o jami weng Lubanga miyo ka kimini gimiyi ki tyen lok ka ce in pe itiyo kwede maber diki malo kop bedo i wii. Ka ce in pe itiyo ticci matir, ci nyingi ma kilwongo ni Doktor Omoro-ni wan biloko nyingi ni Doktor Ogwale pien in itye ka gwoko gin-ni dok agwoka pe itye ka tiyo en. In ia ki komi ka ibino ifil nyo icwal luwangi kong macalo cipaip wek kong orot nyo area ni weng gin ma tye ka timme kakare in ka itim macalo in latin acwiny ki dong wun RDCs. Lubanga omiyowu tela, kimiyowu RDC dwonge i Acholi weng, district weng dwonge weng wun lutino Acholi. Pe wungeyo in ma gitimo gityen ngo? Ka dong in ma i RDC in latin Acholi itye ka supporting ni myero dok gin mukene myero obedi pingo in aye ia ibin macalo in won kom me loyo security i district bin ikubbe ki lutela LC wan weng Iyub kacokke me acel me miyo man ode ma meri ma kubbe ki pa ladit lobo kono gin mo tye. Wun ba ka nongo naka niang kong tela wu ni en ma lumiyo wu ni kong ka nongo lupango kong calo lupango pikipiki kong wun wuwek mono wan wu kikomi ni kong wapang en telo wu ni kong wek kong wunen kong kit jami mukene obitimme kwede. Pien wan mukene pi kaka wa lit en munge ni gin eni pe onge ton kuba ton mot acwali keco mot eka diko ma iweko acwali okeco wa in kekeni ma ibedo ka ciro inge joni ni jukogi obingayi pien nongo oo i kiniga. Pien wan kany watye ka winye malit ka ineno nongo da to in kic nongo ka jami olanye in icit dong icito ka lok nongo bene pe niangi oweko wan macalo lwak i village omera kati ki cik ki tet laleka mo keken muweko dyang ocamo poto in lalonyo itye ka culo cul meg pa laleka-ni odo itere abicel malyet wek in ka inen dyang tye ka cito ka camo poto wek wii otam pi dudi-ni kong me acel pien joni oding ma konye pe kono in laleka ma ileko in latin acwali kono in nyangkole cik ma wan okato kwede dong en eno pe myero kong dano-ni nen calo nen ni gin mukene myero kong eti i kom ka mukene ma nongo it ma malo idwonge dong pe tye ka winyo lok. Wa gin wogi dyangi mapol ma nongo kitye ka leko calo ma megwa me gang weng kombe gitye ka pwoyone ni eni dok tye ka kelo weko wa level me dyang camo poto tye level ngo tye ka jukke nyo ka gitiyo ki cik maber bene nongo kono lok mo pe en cik ma ladit lobo waco ni ka wun ma gimiyowu dog tic wuti kwede maber kono bene nongo wan ngo wayweo ci man aye ki lok ka macego cego ni watamo ni Ka ineno gum mo omaki, ti kwede maber. Ka otiyo kwede ki long, pe ber. Nen wa ka wayele i level mo keken wa ka kombeddi piny olingo. Weko ka ineno mwaka ni eni kot olo dok bene berne tye. Mwaka mukato ca dano odeno can ma konye pe pien yen dong pe. Ci man ma dong ol to tye ni nongo dong en atongo kong kaber acel aryo kelo dong i dog gudo me konyo culo dong kwan ni olo olo meno dong tye tye maber wan wamito bene ngo wek okonygi ci an apwoyo ka tye dok to man ma mito bino ka timo exercise mukene ni pe itim gik mere i amuru pe itim gik i gulu cit bene i lamwor inge ni gin ma nyim mo wiye obiwil dong kare ma abedo ki Brother mo i ot yat Kitgum jo ca opoto ki lutoka i i olira ka ma gipoto ci ngat acel ma dok nongo tye ka kware matek adada ma gineno calo tye i kondicon matek adada lalonyo mo madit bene kit dong kilwongo ni Balaam ci dong giyabo lar en lalonyo eni me yabo tic i kome dog to weng otore i kome ngat acel ma nongo gineno calo kondicone dok ber ci dong gucito gipenyo nying jali bene jali otuco nyinge otuco nying wone otuco nying mine otuco bene gangi aa gineno calo myero ngo ber ci dong gidok ka tic dong i kom Balaam ka ma dong gitiyo kunu kine wigi dong myero oto iye mit onyo en ma gineno calo lugwoki amur tye matek kor nwac tye matek gudo tye matek wic owilo ni.